Itaka rya Rwakahi erikugambwaho nirishangwa hagati y'ebyaro bibiri ekya Kiranzi hamwe n'ekyaro kya Kigando byona ebirikushangwa omu tawuni kanso ya Kyegegwa kandi ryine obuhango burikuhika hika 10. Mwene was an urban office nka complaining habwe kizaniro kya Kyegegwa hagati abantu bakyenkuro kingire okuhikya bagenda obya kitunzi hata kusumi sindikaine n'abagenda leta ron tumanyire ngu town council ehesasuire bagenda sente zaitu nizo mu musasuire ito turamanyira tutangu turamanyira nkahangu nyenke kizane kimukutaho timukujya kutunda nkabagenda kuye kitunzi. Abebembezi ba town council ya Kyegegwa bine ntekateka yo kutaho ekishaayi ky'omupiira rufura yo kubagiraho hamwe no kurundaniraho kasasiro ahitakeri eri akataleka pape katente sazi no wotunula yembeere eriyo tetukyasobola kudampinga again some garbage there okusinzira embeere katika kasasiro ali mu bantu so tusuubira nti nakyo twagala tukireeta ku ttaka lino kibeere nga kibeere eno. Omwaka gwa 1996 gavumenti ya Uganda ekatimba damu ahitakeri kandi ekaba neerikoresa kufuhiriraho ente z'abataka endwara erikureta ebijuju fries konka nabwa nyuma abataka abariheriire bakija baritahirira barihingamu emisiri abandi baribyaramu emiti ya karutusi otireho no kuruta mu famu zente. Abataka nibajya tubarikwenda town council eteka sasiro hamwe na rufura ahitakeri ngo habwo kuba ryo mu kishara kandi bino bwoba ngo town council ebasa kutaho ekishaayi baheza bakiguze nko kubagurize ekyo mu town ya Kyegegwa ekyaretire town council kuferwa sente zuru kwingana miliyoni 100. Plani ya town council yiki kuyigonza kuleta kora mu projects zayo niturura teru kuyamba ku maintaining ku preserving environment nkitekeri environment bakamawanga ba town council mubanze protecting wetland munyetegereza mutakagiye byo planning aki munyetegereza kirungi busamuntu hano unkura na hakana ngutiri itaka rya government if anyone encroached by mistake arugemu. Obwa hati town council ya Kyegegwa teine ekishaayi ky'omupiira n'obukirabe kirungwa abataka bakiremise entekateka yo kukora ekishaayi eki kandi kishangirwe ngo abe by'obutegeki omuri Kyegegwa nibo benegize obushuma bw'amataka ga gavumenti ahabwa abantu kutina kugamba. Gashakwa Filipo Marangira.